Donc, السلام عليكم. هاد الفيديو c'est pour faire une révision sur le module de MR concernant le ES. إن شاء الله. Donc, بالنسبة لل ES, ça sera un exercice sur la dynamique du solide. Donc, la dynamique du solide. La dynamique du solide caractérise le torseur dynamique تاعنا اللي هو الرمز تاعه D. Donc غادي نسيو نخرجو le torseur dynamique تاعنا par rapport à un point donné اللي هو O, c'est le point de réduction. Donc les torseurs تاعنا، عندنا deux principaux paramètres تاع le torseur, c'est la résultante dynamique اللي هي D, résultante dynamique, aussi D نجمو نسموها تاني كينا la quantité d'accélération. وعندنا le moment dynamique تاعنا اللي هو delta, c'est par rapport à O. حنا نعرفوا بلي la résultante, elle est indépendante de O. Le moment dynamique تاعنا, il est égal à la dérivée du moment cinétique par rapport au repère 0, moment cinétique total, plus la quantité de mouvement P vectoriel V0 du point O, V0 de O. Sachant que le O تاعنا, c'est fixe géométriquement, معناه la vitesse تاعها égale à 0, V0 de O, elle est égale à 0. Donc هاد la partie كاع تاعنا غادي تروح لنا لل zéro vecteur. Donc le moment dynamique غادي يبقى غير la dérivée du moment cinétique، وهذا اللي رانا نخدمو به بزاف هنايا. تبقى لنا la résultante dynamique D تاعنا, elle est égale à m fois gamma 0 de G اللي هي accélération absolue في le point G, ce qui est le centre de masse تاعنا, le centre de masse تاعنا. Donc بالنسبة la dynamique، قلنا عندنا le torseur dynamique فيه le résultante dynamique وفيه le moment dynamique delta. Donc en appliquant le principe fondamental de la dynamique، نجمو نخرجو le théorème dynamique ولا le théorème du moment ou la résultante et résultante dynamique. Donc هذا le théorème شيقول؟ يقول بلي le torseur de force par rapport à un point donné, donc هذا le principe غادي appliquer لنا les lois de Newton, égale à un moment dynamique par rapport au point O. Donc ومنا نخرجوا les théorèmes تاعنا تاع la résultante dynamique. Donc la somme des forces extérieures égale, la somme des forces extérieures, ça sera égal à la quantité d'accélération D اللي يعطينا m gamma 0، وهي la loi اللي تعرفوها كاع في ال physique تاع نيوتن, la somme des forces égale à m gamma. و le moment dynamique، بالنسبة le moment dynamique, donc la somme des moments par rapport au point O تاع les forces تاعنا هادو extérieures, elle est égale au moment dynamique تاعنا par rapport à O. Donc هذا هو le théorème تاعنا تاع principe fondamental de la dynamique. Donc كيما هنايا شفنا بلي le moment dynamique, il est en fonction du moment cinétique. Donc لازم لنا نروحو نديفينو شنو هما les constantes cinétiques تاعنا، اللي منهم le moment cinétique و la quantité de mouvement. Donc نروحو la cinétique du solide. Donc la cinétique du solide, donc قلنا عندنا بلي le torseur cinétique par rapport toujours le point O غادي ندوه les composantes تاعه، la résultante تاعه, c'est la quantité de mouvement P اللي est égale à m V0 de G. Donc c'est une quantité de mouvement. وبالنسبة لل moment, c'est le moment cinétique تاعنا sigma 0 par rapport au point O، واللي يساوي la matrice d'inertie تاعنا par rapport à O fois le vecteur de rotation total، معناه من ال final حتى لل zéro. Donc هنايا عندنا مشكلة، المشكلة اللي عندنا، le problème اللي عندنا، انه O n'est pas ولا ne caractérise pas le centre de masse تاع le solide تاعنا. du solide. Donc الا كانت ال O هي نفسها le centre de masse du solide, donc ما عنديش مشكل ن appliquer هاد la loi ونروح direct. الا كان ال O ماشي le centre de masse du solide, donc هنايا ما نجمش نحسب directement بهاد la loi، يخصني ندير la relation de transport اللي هي الحاجه السهله باش نلقى facilement le moment cinétique. Sinon نروح la géométrie de masse وندير la loi de Huygens. Donc هنايا عندنا طريقتين الا كان ال O. Donc قلنا هنايا عندنا طريقتين لما تكون ال O تاعنا ماشي le centre de masse. Donc عندنا deux choix: يا اما je calcule la matrice I par rapport à O، معناها la matrice d'inertie ن calculer ها بال théorème de Huygens، وهنايا شويه طويل Huygens، وهنايا شويه طويل وغادي نروح la géométrie de masse اللي غادي تدي لكم وقت بزاف. Donc في l'examen ماذا بكم ت éviter هاد la méthode. La méthode الزوجه هي ن calculer le moment cinétique تاعي par rapport à O en fonction de moment cinétique par rapport à G، واللي نسموها حنايا la relation de transport، واللي هي سهله. Donc la relation de transport شا تقول؟ La relation de transport تاعنا تقول باللي le moment cinétique تاعنا par rapport à n'importe quel point، حنا غادي ندوها O, c'est le moment cinétique par rapport à G plus la résultante تاعنا cinétique اللي هي la quantité de mouvement تاعنا vectorielle la distance ما بين هاد les deux points اللي عندنا حنايا G O. Donc معناه غادي le moment تاعنا cinétique تاعنا par rapport à O, ça sera la matrice d'inertie par rapport à G fois le vecteur de rotation تاعنا total، معناه من ال final حتى لل zéro، plus m V0 de G vectoriel GO تاعنا. و GO غادي نخرجوه بال projection تاعنا، صحيح. بالنسبه لل théorème de Huygens, donc حنا نعرفوا بلي la matrice d'inertie par rapport à n'importe quel point, c'est la matrice d'inertie par rapport à G plus m fois la transformation تاعنا تاع Huygens, puisque حنايا على بالنا بلي presque la majorité, sinon la majorité تاع les matrices, ça sera diagonale, parce que حنا les solides تاعنا sont des solides de forme homogène. Donc غادي تبقى عندنا غير la diagonale هي اللي غادي نحسبوها، وهنايا تعطينا y g au carré plus z g au carré، هنايا غادي تعطينا x g au carré plus le x g au carré plus le z g au carré، وهنايا غادي تعطيني le x g au carré plus le y g au carré, avec le OG تاعنا هو اللي عنده les composantes تاعه x g, y g et z g. Donc انا ماذا بيا ت éviter هادي parce que هادي شويه طويله في les examens، تدي وقت بزاف. La matrice, la relation de transport, ça sera plus facile et plus courte. Donc قلنا ça y est. دروك بالنسبه le moment cinétique, donc le moment cinétique تاعنا, je m'excuse, donc بالنسبه le moment cinétique تاعنا قلنا c'est la quantité de mouvement et le moment cinétique تاعنا en fonction de la matrice d'inertie. Donc la matrice d'inertie, ça sera donné في l'exercice تاعنا ان شاء الله، غادي تكون donnée وت appliquer وها normal. Donc il faut faire attention برك بلي la matrice d'inertie اللي غادي نعطوها لكم ان شاء الله في l'exercice, est-ce que par rapport à O ولا par rapport à G? Donc est-ce que utiliser هاد la loi directement? Sinon, j'utilise la relation de transport. Donc كيما رانا نشوفوا هنايا بلي باش نحسب les constantes ولا les paramètres cinétiques تاعنا P و moment cinétique، يخصني la vitesse v0 de G ويخصني le vecteur de rotation تاعنا كيما يخصني le vecteur position تاعي. Donc هذا في la suite غادي نشوفو كيفاه نجبدوه. Donc دروك غادي نبداو ن essayer نحوسو على la vitesse absolue et accélération absolue. Donc la vitesse et accélération absolue, ça sera غادي نولو شويه لل chapitre اللي قريناه في ال premier semestre تاع ال cinématique. Donc la vitesse v0 تاعنا حنايا، تعريف تاع la vitesse v0 de G, c'est la dérivée par rapport au temps تاع ال OG تاعنا، le vecteur position تاعنا، بصح la dérivée هنايا في ال repère 0, les repères fixes. Donc حنا نعرفوا بلي كي يكون عندنا deux mouvements relatifs، كي راه عندنا un mouvement relatif، راه عندنا des repères mobiles، des repères mobiles. Donc ما يهمش واحد ولا زوج، ممكن يروح حتى لثلاثة. Donc les repères mobiles، هنايا غادي نعطيكم une note في l'exercice, c'est le repère de projection. Donc هذا اللي لازم عليكم تهتموا به، اللي تحوسوا شكون هو le repère de projection. Une fois نلقى le repère de projection تاعي، donc le repère de projection, une fois نلقى le repère de projection, donc نكالكولي la vitesse تاعي par dérivation, la loi de dérivation. هي سهلة، c'est la plus facile et la plus adaptée. Donc دروك ماشي le cas تاع نوبليجو عليكم la méthode. حنا كيما على بالكم عندنا trois méthodes: عندنا la loi تاع dérivation، عندنا تاع cinématique du solide، وعندنا la décomposition de mouvement. Alors هذوك شويه يدونا وقت وما يعاونوناش، la dérivation هي السهله. Donc القانون تاع dérivation, donc la vitesse v0 de g, ça sera égal à la dérivée, donc هاد la dérivée d0 sur dt. هاد la dérivée غادي نسيي نقسمها ما بين une dérivée في ال repère de projection sur dt، هنايا projection, plus le vecteur de rotation من projection لل zéro، لل fixe vectoriel. Donc هنايا نديرو le vecteur de position تاعنا OG، وهنايا OG OG. ايه، هذه هي la loi de dérivation تاعنا avec OG. OG لازم كي نجبد la projection تاعه x و y و z تاعه لازم يكونوا في ال repère R1, R projection. Généralement, toujours R1 ندوه repère de projection. يليق تكون la projection تاعه في ال repère de projection. معناه les résultats كاع تاوعي، que ce soit la position, la vitesse, l'accélération, moment cinétique, moment dynamique، كاع يكونوا مكتوبين en fonction des axes de repère de projection. بالنسبة l'accélération gamma 0 de G، نفس الشيء، c'est la dérivée. Par définition, gamma, l'accélération, c'est la dérivée à la vitesse absolue في le repère 0. Puisque le repère 0, c'est un repère fixe, donc و le système تاعنا راه عنده un repère mobile, donc toujours la dérivée par rapport au repère 0, ça sera une dérivée par rapport à la projection sur dt plus le vecteur de rotation من projection le 0 vectoriel. Donc هنايا on remplace V0 de G، يعني النتيجة اللي لقيناها في هذه، وهنا تاني كاينه V0 de G. هذه بالنسبه l'accélération تاعنا. Donc كيما راكم تشوفوا، مادامني راني نخدم في les dérivées، قبيله قلنا باللي le moment dynamique، هنايا قلنا بلي le moment dynamique تاعنا هو la dérivée في ال repère zéro تاع ال moment cinétique تاعنا، le moment cinétique absolu. Donc تاني كاينه هنايا، كي نجي نحسب le moment dynamique تاعي par rapport à O, le moment dynamique zéro، تاني كي نجي ندير la dérivée تاع ال moment cinétique تاعي، moment cinétique تاعي zéro par rapport à O، تاني la dérivée هادي غادي يصرى لها نفس الشيء، نطبق نفس القانون تاع la dérivation. Donc معناه la dérivée تاعي في par rapport à zéro غادي تولي une dérivée relative plus le produit vectoriel هذا اللي يدير لي la rotation، اللي يخرج لي l'effet ولا l'action تاع la rotation على les paramètres physiques تاعنا. Donc هنايا le moment cinétique absolu par rapport à O، وهنايا le moment cinétique absolu par rapport à O. وهذا le moment cinétique تاني كي غادي كي تحسبوه، puisque خرجتو la position, la vitesse et l'accélération، كاع خرجتوهم في ال repère relatif، في ال repère de projection، donc هذا تاني كينا غادي يكون في ال R projection. Donc نسي ندير لكم exemple باش تفهموني غايه. Donc هنايا sigma x، وهنا sigma y، وهنا sigma z. C'est bon. Donc les dérivées متفاهمين. Normalement عندنا les dérivées, toujours نقسمو la dérivée تاعنا absolue، نردوها une dérivée. في ال repère relatif plus l'action تاع la rotation اللي غادي تخرج لنا بال produit vectoriel ما بين le vecteur de rotation instantanée. Donc دروك خرجنا هنايا، راكم تشوفوا باللي خرجنا هنايا les vitesses, l'accélération، وعرفنا كيف نديرو la dérivée. Donc يبقى لي دروك كيفاه نخرج le vecteur de rotation instantanée. Donc بالنسبه لل vecteur de rotation instantanée, le vecteur de rotation ولا le vecteur vitesse, c'est une vitesse angulaire de rotation instantanée. يعطيني la vitesse، يعطيني هذا la vitesse de rotation, la vitesse angulaire تاع la rotation des repères mobiles par rapport au repère fixe. Donc هنا غادي نسيو نديرو un exemple ونشوفو عليه كيما l'exemple اللي درناه في ال TD. Donc في ال TD كانت عندنا un repère x0, y0 et z0. Donc وكانت عندنا une barre métallique اللي دايره un angle alpha. كانت عندنا une barre métallique هكا، la longueur تاعها L. Donc هنايا O، هنايا M, donc la longueur OM égale à L. G, c'est le centre de masse تاعها. Donc معناه باللي OG en module, ça sera L sur 2، وهنايا OM en module, ça sera L. Donc la barre تاعي كانت inclinée par rapport à Z par un angle alpha، وراها دير une rotation في ال plan تاعنا x y. Donc la projection تاع OM على le plan x 0 y 0, donc تعطيني هاد l'intersection. À partir de cette intersection نخرجوا le repère imaginaire mobile تاعنا الاول اللي هو le x1 تاعنا هنايا، le x1. Donc بما ان ال x1 راه منا، donc ال y1 غادي يكون perpendiculaire, donc غادي يجينا منا. Donc هنايا غادي يخرج لنا le y1، وهنا غادي نسمو هذه الزاويه par thêta، وهذه ما ننساوش هذه سميناها alpha. تمام، donc تمام كاع راكم معايا. Donc غادي نسيو ندير لكم 3D كيما موالفين نخدمو. Donc voilà, donc هذا هو ال x وهذا ال y، هذا x 0، هذا y 0، وهذا z 0. La barre تاعي, elle est inclinée par rapport à z 0 و elle fait une rotation هاك تدور على هذا. Donc elle est inclinée وتدور على ال z, c'est bon. Donc غادي نتخيلوها في هذا le cas. Donc une fois نتخيلوها في هذا ال cas, ça y est. Donc ها هو z 0، ها هي la barre تاعي، وها هو ال y 0، وها هو ال x 0. Donc غادي تشوفوا بلي la projection تاع هذا على الورقه غادي تعطيني هذا l'axe اللي غادي يجيني هنا هاك هاك. هذا هو اللي غادي نسميه x 1. Donc une fois يولي هذا x 1, donc le y 1 غادي يولي هنا. Donc x 1 وال y 1 وال z 1 غادي يبقى toujours هو نفسه z 0، غادي يبقى toujours واقف كيف هنا. Donc ومنا هذه la rotation الاولى، غادي نسيو نخرجوا le vecteur de rotation instantanée. Donc حنايا la barre قلنا راها دير deux mouvements, deux rotations. La rotation الاولى parce que راها تدور على ال z، و la rotation الزوجه parce que elle est inclinée، ما راهاش parallèle لل z، ما راهاش واقفه هاك، راها واقفه عوجه وهكا وراها تقعد تدور. C'est bon. Donc عندي deux rotations. Donc le vecteur de rotation تاعي total هو من 2 ل 0. غادي يكون عندنا نقسمو، donc la rotation الاولى من 1 ل 0 plus la rotation الزوجه من 2 ل 1. صحيح، حنايا هنايا في ال dessin انا خرجنا غير repère R 1. دوك نشوفو كيف نخرجو le repère R 2 تاعنا. Donc باش نخرج le vecteur de rotation من 1 ل 0، donc يخصني نخرج les vecteurs unitaires اللي تبدلت بلاصتهم في la rotation الاولى. Donc حنايا قلنا بلي z 0 و z 1 غادي يبقاو في بلاصتهم. Donc اللي غادي يتبدلوا، كان عندي ال x 0 هنايا وكان عندي le y 0 هنايا، واللي تبدلت بلاصتهم هو هنايا خرج لي ال x 1 وخرج لي هنايا le y 1، و z 0 و z 1 قلنا غادي يقعدوا هما نفسهم z 0. égale ولا identique à Z1، بحيث l'angle اللي ما بيناتهم هذه هي thêta تاعي، thêta. Donc le vecteur de rotation قلنا c'est une vitesse angulaire, donc ça sera égal à θ point. Donc يبقى لنا دروك كيفاه نخرج le vecteur de rotation. Donc le vecteur de rotation, donc puisque هذا راه يدير une rotationnelle، هاد le repère تاعي x0 باش ولا x1 راه يدير une rotation تاع thêta, donc le vecteur de rotation تاعي غادي يكون x1 vectoriel y1, sinon θ point x0 vectoriel y0. معناه après un certain θ égale à pi sur 2, x0 غادي يولي في بلاصه ال y0 وال y0 غادي يولي في ال moins x0. C'est le phénomène de rotation. Donc ومنا d'après la loi directe، حنا نعرفوا la loi directe، عندنا ال x وال y وال z، كي نروح كيف هاك toujours عندي le signe positif، كي نروح في الاتجاه المعاكس هاك غادي يكون عندي le signe négatif. Donc عندنا x0 vectoriel y اللي غادي يعطيني plus z, donc le vecteur de rotation تاعي c'est θ point z1 ولا z0, z1 ou θ point z0. حنا ماذا بينا نكتبو في ال repère de projection. Donc الا عطاونا le repère 0 هو repère de projection، نخلوها في z0، ولا عطاوها لنا ال 1 نحطوها في ال repère 1. دروك la rotation الزوجه، donc خرجنا هذه، باقي لي la rotation الزوجه من 2 ل 1. Donc من 2 ل 1، حنايا قلنا بلي la barre تاعي دارت هكا la rotation par rapport à x y، ها ولا ال x وها ولا ال y، donc دارت la rotation هنايا، راها في هاد la position هنايا. Donc قلنا بلي هنايا خرج لنا 1 x 1 اللي خرج هنايا وكان لاصق هنايا مع ال z 1. Donc غادي نديرو l'inclinaison تاعنا، donc غادي تشوفوها هكا خير. هذا z 1 وهذا le x 0. Donc la barre تاعي كانت كيف هاك ومن بعد دارت كيف هاك، وهنا خرجت الزاويه الفا تاعي ما بين ال z 0 و z 1 ولا ما بين ال z 1 و z 2. Donc شفنا بلي la rotation كي صرات هكا هنايا alpha. Donc la barre تاعي كي هودت كيف هكا، شنو هما les axes اللي تبدلوا؟ تبدل l'axe z وتبدل l'axe x 1. Donc في هذه الحاله نرسمو ال schéma تاعنا. Donc ال schéma تاعنا كان عندنا هنايا un z 1، un z 1 اللي كان parallèle z 0، وكان عندي un x 1. Donc كي درنا l'inclinaison خرج لي هنايا le z 2. هاي donc غادي نشوفو هنايا في ال dessin، غادي يخرج لنا هنايا le z 2، هاي وال x 2 غادي يجينا تحت هذا، وال y 2 غادي يكون هو نفسه ال y 1، y 2 غادي يكون نفسه ال y 1، وال x 2 normalement غادي يهود يدخل تحت في الورقه. على بها ما نجموش نرسموه هنايا parce que قلنا c'est une image 3D، ما نجموش نردوها في c'est une feuille 2D، ما نجمش نرسم فيها l'image 3D وتشوفوها غايه الغايه. Donc هنايا ال x 2 والزاويه الفا تاعي اللي كانت هنا هي نفسها الزاويه تاعي الفا اللي كانت هنا. بنفس الطريقه اللي خرجنا بها هنايا غادي نسيو نخرجو هنايا. Donc غادي تعطيني thêta point fois le produit vectoriel ما بين z 1 vectoriel x 1 ولا لا، ماشي thêta هنايا، alpha، alpha point و égal à alpha point fois z2 vectoriel x2. Donc كيما تبغوا. Donc عندنا z vectoriel x تاني c'est un plus, donc تعطيني alpha point z1 ولا z. دروك كي نجي نكتب le vecteur de rotation تاعي من 2 ل 0، ماشي نكتب واحد في ال z 1 والاخر نكتبه في ال z 2، يعني للزوج يليق يكونوا في نفس ال repère. بما انه نجو نشوفو هنايا presque راه l'axe commun هو le repère 1, donc باينه بلي في هاد l'exo غادي يكون le repère R 1 هو repère de projection. Donc le vecteur de rotation تاعنا من 2 ل 0, ça sera θ point z1 plus alpha point هنا y ماشي z، هنا y1 وهنا y2، y1، واللي غادي تعطيني sous forme de colonne تعطيني 0 alpha point θ point، وهنايا repère R1, c'est le repère de projection تاعنا. Donc غادي نكملو مع نفس ال dessin. غادي نلزه غير هاك. صح، نكتبو الاول. Donc غادي نكملو مع نفس ال dessin ونسيو نخرجو le vecteur position اللي هو الاساس تاعنا. Donc une fois نخرج ال vecteur de position، ال vecteur de rotation، ça y est، نجم نحسب la vitesse، نجم نحسب l'accélération، تما نجم نروح لل moment cinétique ومن بعد كاين ال moment dynamique. Donc غادي نسيي نخرج OG تاعي شحال يساوي، وال OG تاعي غادي نسيي نخرجه في ال repère de projection اللي هو ال repère 1 1. Donc ها ولا ردينا ال dessin. Donc غادي نشوف ال OG تاعي الاول، نخرج le module تاعه. Le module تاع OG راه L sur 2، donc عندي L sur 2 en facteur. Donc le OG تاعي هو la projection تاعه راها على هنايا على ال x 1، عندها une projection على ال x 1 اللي هي هذه، وعندها une projection على z 1. Donc le dessin تاعي كي شغل غادي يولي هذا x 1 وهذا le z 1 وها ولا la barre تاعي OM وهنايا G تاعي. Donc غادي يعطيني هنايا، وهنا الزاويه الفا تاعي راها ما بين ال z وما بين، الزاويه الفا تاعي راها ما بين ال z وما بين la barre. Donc هذه هي الزاويه الفا تاعي. Donc غادي نسيي ندير la projection تاعي هاك و la projection تاعي هاك. Donc غادي تشوفوا باللي على ال x 1، donc الزاويه تاعي راها هنايا alpha. Donc راه عندي la projection تاع OG على ال x 1 راها المقابل للزاويه، donc عندي un sinus alpha. وبالنسبه على ال z، بالنسبه على ال z راها المجاور للزاويه، donc غادي يعطيني un cosinus alpha. وبالنسبه لل y ça sera zéro. Bon, donc هنايا وصلنا كاع كلشي. Donc خرجنا le vecteur de position، خرجنا هنايا le vecteur de rotation instantanée من 1 ل 0 ومن 2 ل 1، خرجنا هنايا ال total. Donc نروحو لل vitesse. Donc نروحو la vitesse، نجمو نحسبوها parce que ال OG ça y est راه عندي le vecteur، le repère de projection ça sera 1. نعوض هنايا ال OG، هنايا la vecteur de rotation من 1 ل 0. Donc ما نديش هادو، ما نديهمش للزوج، ندي غير la partie thêta point. نجم نحسب l'accélération، نجم نحسب le moment cinétique تاعي. Une fois نعطيكم ال matrice، donc نجم نحسب le moment cinétique تاعي. وهنايا ندو ال total، معناه من 2 ل 0 وهكا. Donc هادي ça y est، دروك نجمو هنايا خرجنا كاع les paramètres تاعنا. Donc même la loi تاعنا تاع ال dynamique، une fois يعطونا les forces appliquées في ال dessin، donc نجمو نلقاو les équations de mouvement، نجمو نلقاو les équations de mouvement une fois يعطينا الاستاذ ولا في ال schéma عطاوكم les forces. Alors هادو في l'examen ما غاديش نوصلو كاع لهاد la partie، غادي نحبسو غير هنا في le calcul تاع le moment dynamique. Merci, donc merci.